Ye bo saiching de suspension wngnai othoba tai bon loge twi tong swngkha. Tei bisi kwrwi. Tei bisi kwrwi. Dhananjoy Tripura chwng bai kok salaijak. Aboni bagwino bo o dino sogwi manliya thikno. Tei bo chwng bai tongo. Abo nango. Bo tongya khe tongya khe bono yakarwi nai ta tamo kha ba. Mane dolni jara bo tongo party o tongya khe yakarwi nai. Tei tamo bisi ya. Party hoite siddhanto wngkha. Party hoite পরিষ্কার সিদ্ধান্ত হয়েছে, রাজ্য সম্মেলনে মেম্বার কে বহিষ্কার করা হবে। Je oro o meet khaimani abo chini party ni pokho theke duita point no poriskar khaina bagwi. Ekta point wngkha je IPFT bo bini dol swbaiwi kubuni party o hapchinai, abtwi ekta awai khaikha. Abo sompurno rupe kunu bitti kwrwi, kunu sotyota kwrwi. Abo ekjon duijon neta ba byokti bo wngse chokranto abo. Abo bai IPFT kunu jai asaiya, IPFT ektano tongo, IPFT dui tukra bo wngya. Ektano. Karon chwng joto porisodiyo dolni neta, MLA rok, jotono chwng ek. Oro chwng oro pach jona tongo. Sat jona bisingo pach jon MLA tabuk oro uposthit. Tei khoroksa bo sokpaiya kho, bo phainai. Kaje o jagao ekmatro ekjon MLA ba montri kwcham bo simi se abo chesta khai tongo. Abo chesta sompurno rupe abo IPFT ni niti nirdharonni poriponthi. Abo wngmaya. IPFT joto miliwi no sorbosommoti krome gonotantrik poddotite abo sorkar dol chalago. O jaga ekokni siddhanto bai kuno wngmaya. Party ni, kubuni party bo wngmaya. Dolni siddhanto khe dolni siddhanto nango. Chini bo dolni siddhanto. Chwng oro majority tongo MLA. Sat jona bisingo pach jona oro chwng uposthit. Tei chini vice president no tongo, sob kisu tongo. Sara Tripura ni 32 ta sub division bisingo chini 27 ta sub division o dino phaijak, 12 tarigo sommilono phaijak. Kaje o dik diya tei kunu kom kono oro sondeho hono khe kwrwi, IPFT ektan tongo, ektan tongnai, ebong bo bini yakung saka bachawi no agami din cholinai, ebong tabuk BJP IPFT ni jot sorkar bo choli tongnai.